Ekitabo kya Zaaburi eshuura ya 102 Okushaba kw'omuntu orikubonabonesibwa yaaba naataaga, naashuka amaganya omu maisho ga Mukama. Hurira okushaba kwangye, ai Mukama, n'okutaka kwangye kukuhikyeho. Otaanyima amaisho aha izooba ry'obusaasi bwangye, ontegye okutu kwawe, orahukye kungarukamu, Aha izooba eri ndaakutakirireho, ahakuba ebiro byangye bihwaho nk'omwika, n'amagufa gangye nigabugumwamu omuriro nk'ekikoomi. Omutima gwangye guri nk'obunyaatsi obutairwe omushana, bukahonga, mbuzire n'agarya ebyokurya. Ahabw'okusinda kwingi munonga amagufa gangye garamataine n'omubiri. Ndi nka nyamunyonyi y'omu ihamba, nari nk'ekihizi omu myanya etarimu bantu. Ndaara nindeeba, ndi nk'ekiteerankumba ekiteekami kyonka aha mutwe gw'enju. Abazigu bangye banjuma eizooba ryona, Abangwereire eiraro bampindwire eky'okujumisa abandi, ahakuba ndiire eiju rya kashenda nk'omugaati, naajwanzya eky'okunywa kyangye n'amarira, ahabw'okuguubwa kubi kwawe n'ekiniga kyawe, ahabw'okuba ontwire wannaga. Ebiro byangye ni nk'ekiicuucu ky'omwabazyo ekihwaho, kandi nyomire nk'obunyaatsi. Kwonka iwe Mukama, oryaguma aha ngoma ebiro byona, kandi ab'obusingye bwona baryaguma bakwijukye. Oryaimuka osaasire Saayuuni, ahakuba nibwo bunaku bw'okugirira embabazi. Eego, Obunaku obwatairweho buhikire, ahakuba abairu baawe bakunda amabaare gaayo, kandi basaasibwa omucuucu gwayo. Amahanga garyatiina eiziina rya Mukama, n'abagabe boona ab'ensi batiine ekitiinisa kyawe. Ahabw'okuba Mukama aryagaruka ayombekye Saayuuni, kandi areeberwe omu kitiinisa kye. Aryata omutima aha kushaba kw'enshoberwa, tarigaya kweshengyereza kwabo. Ekyo ka kihandiikirwe ab'obusingye oburiija, ngu abantu abarizaarwa bahimbise Mukama. Ahabw'okuba Mukama akareeba ahansi ari ahaiguru omu mwanya gwe ogurikwera, yaareeba n'ensi, naayema omu iguru, ngu ahurire okutsinda kw'embohe, Akomoorore abacwereirwe orubanja rw'okufa, ngu abantu bagambe omuri Saayuuni eiziina rya Mukama, n'okuhimbisibwa kwe omuri Yerusaalemu, abantu beeteeranire hamwe n'amahanga goona kuramya Mukama. Akatuubya amaani gangye nkiri rwagati, yaacwa aha biro byangye. Naagira ati, Ai bambe, Ruhanga wangye, otantwara nkiri ahagati y'ebiro byangye, haza emyaka yaawe ebe ey'obusingye bwona. Okataho omusingi gw'ensi ira na ira, n'eiguru rikahangwa emikono yaawe. Ebyo biryahwaho, kwonka iwe oryagumaho. Eego, ebyo byona biryakura nk'ekijwaro, oryabihindura nk'omwenda bihindukye okundi, kwonka iwe tohinduka, kandi emyaka yaawe terihwaho. Abaana b'abairu baawe baryagumaho, kandi oruzaaro rwabo ruryahamibwa omu maisho gaawe.